Утюг и ненеги сакасера информационной бирни курегот студия Гаев Генитой Тонаплелевин Магнекл Гастек бюгінгі бері бидеттен. Республика бары бұлдысуатын бәрсідеателіне бәйінен толыра отчуннан Андрей Тарасенко ананда. Сарсыңыттан республикаға кафелар, онна ресторандар үлелерін сағалықтыра. Республика үрдінен 315 гектарға 302 тойур бахар омайы. Пандемияның себәстен республика үрдінен тұту үлетті бұлантан қалан әр. Оға аймақ сайыңы сынелагын жарықтақ болу кейнінің өлілен туғалақтық атары. Республика бар бұдылсуатын бәрседетеліне бәйінен толыра отчуннан Андрей Тарасенко ананда. Тустақы яққа Илдар Ханайсен Николаев Лейбаттата Андрей Владимирович 1906-1903 сылатыр жағыйын 90 күнігер Владивостокқа төрәбіт, 2-тінші ұхетті онағы сылларға Приморской край губернаторын бәйінен толыр бұда. Онтан 2-тінші онағы сылттан Мора онына өріс транспорын федеральны агентстуатын салай ачытынан сол бе ачытынан өлләбіт. Манантахана Андрей Тарасенко ағыдой дуға өңөтінің бастығы стебәдінәқ мәдәл қағайда. Коронавирусынан себәстән ұлылы бұтқа атчақтығы мерелер сақайырыгар атыржақыйын 14 күнігер дере ұғатылынылар. Бұманны кес қоғаннақ аналы яғы Илдар қан тахарда. Нұқымонға сұрылларынан 6-15 тәліттен аға састағы жан атыржақыйын ортытығар дере әмие бұлғылчылақтық желерге ұлғықтақтар, онтан ресторанлар, онны кафелар сарсыңғыттан олы бәтер атыржақыйын бастығы күніттен үлелерін сөргітәлдер. Білетәні тәққа аспыт сұққаға республикаға 6-10 кехи коронавирусты ата мантан кердона жоқ. С завтрашнего дня у нас с соблюдением социальной дистанции 2 метра будет разрешена работа общепита, ну, ресторанов и кафе в республике. Так, это ждут в целом вся индустрия. Ну и в целом мы видим, что ситуация достаточно хорошо контролируется и муниципальными образованиями, и органами Роспотребнадзора. Ну и самое главное, что бизнес сам уже понимает, что в случае нарушений каких-либо, конечно же, дела будут незамедлительно передаваться в суд для штрафов, и даже не только для штрафов, а вообще для закрытия учреждений, которые будут работать с нарушениями санитарно-эпидемиологических мер. ГИБДД сотрудниктары улустары кедларыгар жону тахарыңынырыр сопардары бервекелілер, аңардас бүтіхек неделеға санитарны норманы кәхи белетінен сүйістен тақса барты қолталар бұттар. Ердебіл бұғытнан пассажирдар бары медицинскай маскалағы болуқтақтар. Масына ихе аян инене онна кәне қаян дағыны дезинфекциялы нықтақ. Санитарны ердебілі тұтылспат гражданларға ыстырап түйет түхінші алқобай кәтәңгер, дұғынастақ середдер түрдон түхіншіға, юридическай хереддер 300 түхіншіға тие ыстыраптын ықтырын. Күнбүгін республика өрдінен 315 гектарға 302 тойур бахары тұрар. Суғы кәйгер бахар ене түхінші кәнінге ғанан атчата. Орта қалмалуғын өлі өкі көлігер онына ғыбатайығар балғынне бігетейді, оларын қоты түттен күйістіақ тыл түстіғіне өлі өкі көліктен 2 километр тейтші ұмайар от нәлейнеға құтталы өскетен сөп. Устық балғынылақ абыйға, жаңыға, орта қалымаға, ұсмайыға, момаға, таттаға, онына томпоға, ағуын үс оты тұрар. Онтан үйе жаңы орта қалыма, мома, ұсмайы, онына томпол ұстарын 12 нәлейгер бұру отырғынын сөпден. Үксаллақ бұғымай геминистерсі бәтігер ехінерділер. Білетен әттеққа сықайыргер оты опсая 210-тан тақсы түгінші ғаны солан аспыт. Утару вот и петрах, ол тогон, блин, ты кадуганна, он умрлара альданна. Блин, судьбески люди ельда. Ис дата карахтар, мир белорус, ис помпа. Ну, устук тем болла, она го, умрлу вот то калдан, сирму анна майар болда. Умрлара гарахан, он тон, это, кюште ахтылаган, кюнну чуэндик тэк пэдэн, она тэл тэштэгана, кюжуэн тэхсан, агас вот окостан галя. Пандемияның себәстән республика үрдінен тұту үлетігер бұлантан қалы білетінер, сұнтарға жәнжері бектері тұтуға тоқ қығылғалар балын ұлыстағы корреспондент білісті. Сельхозтехника түйелбетігер саңа тұтулар жәнде елдер. Ол күрдік ұлыс бюджететтен уапсая 37 миллион солқобай үбіләхіне культурный спортивный комплекс тұтудың өтті күнтен күн селеге сетенігер. Бедірәтчі кандыраныки терілті атыржағыен бүтіуіте әбие коробкатын толыру тұруар арсаналақ. Выбілілік кесетті әспетін бұңырады бұл, білін сварашны работы бұл,
Манна олохтоқчон үлелер боллағына тасы биектері тутуға оробочай или тейбет. Онтон Султани 204 местелях тас варианнах анығы оғыс адын тутута лаппа бытаран турар. Срок сдачи конце года, но не успеваем мы наших сотрудников рабочих. Так что я не знаю, когда мы закончим, как договор будет продлиться или как. Но каркас имею в виду 10 августа закончу я. Туту демография федеральной национальной бирек итинен ытыллар. Кыалганы туараттакка былан быгытынан саңа сылы кырачаннар саңа жияга көрсөктөрө. Канда бара барын курдук устук былганя. Атын дугустарга бехин курдук эме гарахан. Олентен те туту халаячлан те падыраттыктарга тырмыштан мутеме кепсеттибит. Те бүгүн эме кепсеттибит те ону те кырылан он томантан биддилен кирилен жону ите коминталан агылтылан эре. Хети хер курдуктан үле барыктакчан оттунда кылыктурлардан үлелен жат. Бу уустук кемне олохтоокчон тутууга ылсан үлелилере наада. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете Сунтар. Намулугунерисун оргытар иккис комустах нехилегер бир улакан сетихинен кин улусаны асфаллахын болар. Онын тенге нехилекке социальны холталаха биектерден жайлер Нюргуяна Романова кепсир. Иккис комустах саңа сергелях участыгар үгү сыгыл олоксуйда. Олоктоактор билигин аны уул батсиригер тахсан үлэга хамнаска сайдыны түстүр үлэлер ытылалар. Ты сирин сайынларыга тухламыт программанан Николай Габышев атынан кину усага балтара бересте усталах асфальт урулунна. Көхө сылдар асфальт собота бес ыйыттан үлэтин сагалабыта. Завод сас таңылыбыта. Техникалар бутун булагана тугунан алыпбыт, паромунан алыпбыт. Бу материал барта астагылыбыта анын орто. Шибенка Булахан бутовый камень, кумага буллана мантан карьерта лаут. Асфальты тенге Сивцева она Назарова улуса гравиден ыхтара. Солон урутун үлетигер уантан тақса олықтоақ кихи үлелер. Онон үлі хачыстывалақ боларын көрі істе сылжавы дир мастерды сылжар Михаил Слепцов. Манна бұл кис хомыстаққы бұл асфальт тұтылы өреден, қанымеді ұрылы өреден олықтоқ сана да хуғады болады. Бұл бастығы сұлы ұрылы бұдың уже Оголор барыча тухтахтар, ролик тахтар, велосипед тахтар, билин көрөгөтөн шөй байын ашы, билин тротуарын оңолунан дөсө шөй болу. Саңа уурлубут сол кытыларгар икки суалталаак объект тутулла турар. Элбек өңөнү оңорор кийин үтүө жыла программатынан олокко кирияга. Итиэнне бу нехилекке карбак жеттен көхөрүү программандан маңнайгы үсетеэстеах уан сете квартыралаах же тутулла турар. Бир нехилекке уан бир элбек квартиралаа же бар. Онтон ити аварийное состояние икки многоквартирка кибита. Ол иккен киренде бул 17 квартиралар таз жетсу сула турар. Бул многофункциональный дом культуры и спорта мында 5 тарифтик кирехтах. Культура, спорт, администрация, почта, она библиотека. Иккис хомустах нехиленитен ахсана ағы сүйстен тақса кихе. Сыллата көхен келәтчі Элбир, ытчат тоқтур. Онын бұқырдық жан Сергей Олоға тұрықтақ боларғар Элбе хүріттіяк үлі ұтылын нехилекке сайды сағылылар. Нюргуяна Норманова, Иннекеди Кирашапкин, Саха Телевидениете, Намулуға. Сахари нагысулу халро акционерная компания танцелата дивидендилан социальная экономическая хайдыты гартуганар. Битэхек тоғысыл габул устарга уапсая уа нагыс миллиард 600 миллион соқкувай тырылыбыт. Ана абруанна нюрбал устара дивиденд харчатын сайды ханны хайскат гартуган бітарын. Павел Никифоров анаран көрді. Саңа тутулубут була сакаларга огаймах күлер үрер саңата, күннете ытыллар тутулете. Бу бүгүн күннеги анабыр национальны эбенки далган лухун сайдытын тоскула. Алмаха костур компаниятын кирер дивиденд карчытынан улууска сүрүннен тутулете ытылынна. Карбак туруктаах жени агыяты, осколы нинеагы үрек терелтелерге очарат атчаты, социальный инфраструктураны сайыннары. Колобурай 2-нче 13 сылтан беттег улуу сүрдүнөн уапсая 14-нче квадратный метр енеагы эгелге тутуулете барды. Ол ихигер 14 квартиралаах жонолору жети кирди. Эжыыс программатынын тутуулар кескил уну молодежный саңат өлбелерге оту келдериге, итиди сетимигер колбоохунга, суолор мүннеен үлелерге үбүлээхин оңолунна. Социальные объекты, которые были хайрун хаяты культурные, хантер тут попут, долган народу гаранам лахти, культура тайдер гаранам лахти, он от асклахта, буханга хергатюльды бит, ого, спортивный, оскула тегар, спортзал тут тут, он от он, атын тут улар бит, эльбехтер, джон олагон тупсарарга, дергтах болаларгар, тон бу уле барата,
конечно, это асилуста, бу акционерная компания Лурусаттан кирбит дивиденд хотугар, бу кирбит дивиденд баратнордубут. А на обрулугар тыга хайсбатан сайдитгар олохтах коммунальна хайсбаларга санга техника лулан дивиденд кемете эми улахан. Онтон сертин костонор күлмирдио нюр күндү таастардах күйөк нюрбага транспорт эрилтетегер алыруасы дивидиянын карчытынан жону тахарга быйыл үз автобус келле. Мана санаттака нюрбага өссе ааспыт үйе биоханы сылдарыттан алмаха костуулар. Алыруасы кампаниятын келин 2-1 сылдан 2-2 сүйрбе сылга дере дивидиян бұхытнан улууске кирбит карчы суумата 2 миллиардтан такса солку байга тенгнесте. Көмө карчы суутынан эби бүлэйхэн орын сүйістан такса социальны суулталага биектер тутулуннулар. Ол эхегер колобора нюрба куаратан убаян микрорайонугар спортивна саала, күн дэдэга кэнчэрэ госаада. Уэдэй уэнна хангалас нэхэлектэрэгэр оскола тутутын аттыйха сөп. Оны сэрге куараты эхегер суол ий сэрэмэнэ эмиэн холлар. Бұл дивидиан ғуматыттан ағам састағы жандар бұтығар. Дұру бұтығы қатшықтан бұл жандар бұтығар. Бігі әдері ғылар бұтығар. Онда да демографическая политика вопростаргар бу төрдүс ого улус өттүктө материнский капитал оңорохун тестидигер олорор бу отдельный категория граждандар бута улата тыл бетиренне бит инвалидтер битигер бу чаахына карбак туруктагы жерлеригер чөлүгө түхериге эмип катчы бе муниципальная программа бутна ты хасы хайтыгар нехелектерге бәлерин бу үлемесинен тахарлы вопростаргар эмити тусалах муниципальная программана Нюрбалугугар бүтүн Россиялмахан сүйрбе 5 бірхына костынур. Ана бір, Нюрбалугустыра республикаға бар алыруасак сенердіра болар ағыз Алмастақ провинцияға кирсенлер. Павел Никипров, Роман Савинов, Саха телевидинеті. Быйылғы от бұланыттан қаңыластар күн бүгін 30 бірхынын толардылар, қағайстылалар үлелерін бастан Куран күннер онтон ардақта қалан атақты ғырытта. Бүгінгі күнге ұлу сүрдінен қотуғаларға 2015 техника телегерер. 2-тығыншаттан тақса кейі 9-тығынша гектартан 10-тығынша тонары оттата. Қыстыққа келерге өсі 4-тығынша кәріңе отырденер. Күн бүгін оттан бігі ұлуысқа 11-тығынша гектар оттанда. Онда болгондон опсай улуу сүрдүнөн 11 тирэхине кайыстыба сүйүс сүрбө кирсианска кайыстыба ондотон жон аксаны тарап булакты инчага сүйүстөн такса кии билген окко үлөлү хиджер ондотон опсай 2015 арас маркалах техника үлөлү хиджер кайыстыбалар бир оттон тенге үлөлү хиджерлер но оттон бу кендиги күндөргө тон ардак мехеддан ари бытардылар жана тиканада оттак сыйда быйылгы сылга тон этенге ден арыт үрдүк сирдерге тон ари мөлтө когос но оттон бии булан быгыдынан быйыл опутун бартын сүз бирген толоробут тен эсе түгөлөтөбүн эсе даган оттон от компанияты бити бири бар анан үлөк үскө күргөмнактык бара турар. Тататағы қаралдан ұстатта Кулада участок онына олба сүйілі ағылыра үйттерін астырын байыз кооперативка тұтыралар. Үлекі жүйін латынарар онына сайдар тұғыттан үләхеттер суол есбо пұрохын Джон Сырытын өртен бұйылғыттан ұлары тұғылары келдер біттер. Сейлі келдер материалға. Бея ахын оңорон тахарар бай аскай перетипинники сылларыга үрін ахын сүрінян байығаға астыр болан, бұ бөхуелек рағынан суола ийхе соччоты суғынан кейігі тахыға ұрхаттары көрсірі. Кэперетип олбаға соботтан ығыттан ардақтан селбектен қырғыстанмаққа субу астаммут үрін ахын дәлетчі кейіне келлері тұрар. Аны Джонатаға бара өремі табығастақ сірге мағығындарын көрін атылғатшы сылжара әме әлбәбіт. Усораппыт, йогурппыт, сливкі барта Омбаттан келер. Онтан баяға арырбыт, сыр қалбығы оңылдыр. Бұл латын бағылдай. Бұл сары сынтыр ос мағын мағынбыттан сұппыт. Бұл қығын. Оның антықа бұтаме үрдіңен білді. Бұл бұтаме үрдіңен латты. Үләхеттер Джон Бағатын үйреттен бұрдук этастар көріңнерін көрін әлбетен байытан береллер. Бұ сайын атығы тақсыбыт мороженай түйет арағын, бәе сұрын онына бұспұт қалбағыны Джон сәңәр біт, сөбіле біт. Атығылғачы қото сылжара қаттан келе тұрара ағы өлі қайғыра бұ түйерден чүләхетті коллективка бастың сына бұл. Бігі продукция барды сібігінде олеген жандар барды әбіләнер ұланылар. Оны үрін ағамия сібігі кәлі дағын аразы
тохта хорохта даже урдарачлар, акастачлар, деремнеттен келелдер ми блогуна налалар, сипехиди, слипки ордук барар түргенник, бебестех, отуттех, оны сората хам, хам хамагата талалар. Бай астар бутетимнерин хыктыбакка олох тохтору ингем тиелех, бея хынан толору качиер соруктахтар. Соторуманна магахын саңа жетин, жэнде техтере. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Саха телевидение Татта. Республикага үрдүк технологиялар медицина хайдар бухоло бурнан жокускай дагы онкология диспансеры болар. Искен ырытын утарок сугарга медиктар аныгы бурдуманына туганалар. Күн бүгүн манна дробия карыстыбылы национальный проектынан ылылыбыт жордонтан такса саңа терелүлөлү турар. Аңырда саспыт сылга маннанан 100 биогонагас мөлүен көрүлүбүт. Лаборатория бетерханга иге чичер анализатор келле. Полностью автомат, урод беги крахпытнан, уманык полосканы крахпытнан көрер баллахпына, билинкене точно автороботизированы беты көрер. Иги маны келлерин бейбит, угабыт, беты барар. Маны тухары уларии бар булланы, бу аппаратка ыйтан, чинчейтін өсі дерингетен берер. Түрген байды конгурам берер, урку күрду бота. Жукускайга бүгүн Укилинги макрорегионга Россия почтатын директору Максим Костин келенүлөтө. Санада тека күн бүгүн сахаригер почта 331 салалак. Мантан 332 тыгеригер бар. Почта көмөтүнөн сахарин октоктору аңарда сурутууну кагыты хурналы тагы гайра туттар болбатактар. Банк картатынан ара соңу холдорун өлдөрү эмиет үлүр кыктактар. Ондан антустак терминаллар тураллар. Россия почтатын сахарин ага салатыгар 2300 таксаги хүлөлөр маныха сахарин нине улахана нигеленне тарганын олорута почтаны тирдиге агылыга сорогардыгар уздуктар үйөскетер. Бул кылгалар учоттан иннекетин токуйла барыктагын муньякка кепсеттилер. Республика салазатын китти биги кепсетеммит почта рах бар кра отделениелер кеме олорун курдук. Ул ата коммунальный услугаларга логистикага почта тагытыгар кеме. Он республикадан эбии доход почта услугаларын негелинияга тархатарга кепсетти бит. Быйыл Чурапчул Угугар 262 өрнәтчі асқоланы бүтірін олық кең артыға рүктенді. Бастыңнар өреққа ұғылыпчы хекейлерін енден анал мәтәлдері тұттылар. Пандемиянан сібәстен ұлыс негелектерін бастың өпісіниктері түрәңгі онлайн сібәінің қытынылар. Өрілі ақчасқа Чурапчул Угын бағылға Андрей Наговицын бұйылғы өпісіниктері ғардылан тұран 5 тұғынча сумала сертификатынан 100 бастың өрнәтчіні нағаразылата. Итінтәңе түрәңгі нұтчы тұлғар 1 келімен экзамені 100 балғы долар Бут Степан Макаров атынан Чурапчы гимназиятын выпускницатын Сардана Сидалищеваны онна киліне білімне абет учуталын Лена Романовна Семеновны честетлер. Был усайдан атын сылдар уйран жылдарытын олог интерене бекасыда. Вот эти неке технической тінен оголор даңаны, учиталар даңаны бары хин білім әтебет. Инденгенан иған улахан ырыханнары көрсу әтебет. А так вот он улюбит сука, любит участку, до кереты варгута, конец уровня бит, и ведь деньги экзамены не были мне на бит, он тон проверка та, он на оголор улюлерин, и та хан на реген чительник сас, он на бесын устата варгута. Оғай мақсайыңы сынеланға бүтірі бір иқалла, сұрық оғы сайыңы ұғын өрәбілдәрігер жарықта болу кенінің әуләйір. Бұйыл қанлық салаларға оғы жарығын бұлында. Сейлі, келер сүретка. Кылга сайын Милена Дьяконоваға бұйыл дағыны өйгі қатанан қалығы. Бұлырын сосновой бор күйінге лағырға чердігір біте. Біз үйгі үлелен бұста қатты. Өрақ жыла бітәтін күтті, жүйегелерінен волонтер дұрға сөбелеген сангар бөйелеген қомай бұттар. Қас күдақсын күргөмінен көқтеғы үліға тұрылу, әбейден бастақы қамдастарын ақсан жондырғар бағам көмі бол бұттар. Бұл жәрі центр занятыш жүрілі бит адыра. Лағыр бұтығыр сүрбек ихибарыты. Күнге үз час үлілі бит. Бәхуелі кейін қомиятчы бұд, онына ұчастығы мастартан ұраста бұп бұд. Зарплаты бұд келер нетелеға түхі өқтәк.
Жарықтақ болу сұлыспаларын нөңі білінгеті түгінші сүйістен тақса үрінәтші апшественнай үліға үлімдігер. Оғылыр бәйлерін қақтарынан күнге түйет жастан ұғынлық түбігір бәттер. Қамнастарын терілті берер, онна жарықтақ болу кейінері түйет түгінші алты мүхеғы материалыны көмі бұғытынан әбір. Бұ бәрчәкі кәппет күл тұппыт оғылыр. Үрін қая 8-11 қылағын өрнетшілері. Бүкіндерге оғылыр вертолет түйер бұлғақытын растатылар, аны ұғықтыр түйілгені үрі тардықтақтар. Бүгін жүрбет әрдіз көмімет, түрелімді бүкіндері күрді қалы. Үшіне тарағыр қоғылығы рәйәтсі. Үлі өсе бір қайысқата табағыттарға чуым лейттергер, илі атақ болу. Бұр сайын 165 оға ұстадаларға үлілен, қыратыттан төрін жарыққа сыстыға. Білінгіте муамаға әбен бұдантайға, итенне анабырға табыяр түйіқтағы көресті, бен сәтті өрнәтші туындараға сылжар. Табағыт күмелі әшінің Хамнас крекемен, те перетерге, стадоларга, миллиамерен, кембулана, олору, и нахамнас, хамнас терендерлер. Бұқында қолғыры бұл хайым сатыгенен үлігіқті ақтар, оны сөзі бұл бүйіріктері қалынен, қамнайға қалынен арды бағылырын толырып, жүрін қатшы еқті ақпеттер бәған алықпыды. Сайынғы ұғын өлі бүл түміктенірі бір иқа алам. Онан салғы кем опсай үліға күттіған, сұрық оттауан мастан сайылыққа ұнағыған иірі күрін үліғар үллер. Жауанна күхін әттейін қаңның доғыр көен, аны үйраққа түйін өқтірі. Екатерина Мосова, Мария Федорова, Константин Сметанин, Кебәйі, Жакускай. Бүгінгі ғын ұмбыт әтінне кәтәңге болым, көрсе қадәрі.